Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ba mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie at king bie alang angga. Amen. Amen. Para king kapayapan ning mabilug a yatu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ding misterios king ligaya. Ing mumunang misteryo, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno. Yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo king ligayang pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo king ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostoles at kang Maria. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno. Yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Pangadala na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang Apung San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo, ing pangaputungan a korona ning Indung Birhen Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami ketang api ning impyerno, yuli mo sana banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan nang anak nang Eva. Ikang pangisnawanan ming malalam, daralung ke maltatangis kening karna ning lua. Nga mu na wari, o patulunan mi, balikdan mu kami kareng mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus ne ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bungang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning pamigaganaka mi karing misteryos ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria. Apakirasan ming daptan ing kalamnan da, layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Amen. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Neil Sison, a manuknangan, Bulaon, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Deseline Manarang, a manuknangan, Maimpis, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king May 24, 2024, a maganap king Sacred Heart Parish, Telabastagan, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing atin balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Dakal pung salamat. Mayap a yabak pu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan ning mayap a pastul at ing kapasalamatan da di Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Dan Concepcion, Romeo Galura, Lourdes Patdu, Josephine Patdu Villarino, Miss Corazon Nicdao, Malu Webb, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Gloria Matic, Estrelita Di Macali, Dali Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto Encinia Dizon, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Agnes Regala, Trinidad Mercado Regala, Jaime and Angelita Gopez, Luz Angeles, Marilu Cortez, Rose Cortez, Raymond Montemayor, Zenaida Pagku. Kambe ra reng karelang pamilya. Para mu naman keng 50th year anniversary na ning San Antonio Elementary School Batch 74. Para king special intentions da di Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Gopez Alfonso siblings, Edsel and Annalisa Villapando, Jigger Rio and Cheska Nikki Ducut, Yula Dorina Dizon, Mr. and Mrs. Brian Laksamana, Mylene and Joseph Villafuerte, John Paul and Kimberly Villafuerte, kambe ra reng karelang pamilya. Para mu naman keng safe travel da ri Edsel and Annalisa Villapando at Romer and Noemi Musngi. Para king birthday nang Gary Mendoza at Lilibeth Sibug. Para king complete healing da ri Dan Concepcion, Edsel and Annalisa Villapando. Para king alang anggang kapaynawan di sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na i David Leybao king kayang 7th year anniversary, Arturo Malig, Gloria Sabala, Roberto Santiago, at Remedios Manaloto. Makanyan mu naman ing kaladua ra ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Victoriana, Miguel, Reynan, Edgar, Daniel, Leonardo, Josie, Rodolfo, Segundo, Isabel, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Gregorio Jr., Leonor, Noli Sr., Edwin, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Cherry, Nicolasa, Teresita, Francisco, Alvin, Efren, Gambi, Dalisay, Alan, Armando, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Joseph, Aguinaldo, Jose, Lucia, Tatang Mau, Delfina, Hilarion, Josefino, Jesus, Alan, Rosita, Salvador, Arturo, Rosie, Adriano, Teofilo, Mercedes, Marita, Susana, Apung Castor, Apung Daling, Boy, Lilia, Francisca, Juanita, Segundina at Javier. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, misan pa, abe-abe tang magmasusi kaniting banal a Eukaristia, king kadwa nang Domingo ning pamanyubling mebie. Kaniting kekatang kapagmasusyan, ya naman ing ausan dang Divine Mercy Sunday, o ing Domingo na ning Ginung Dibinung Pakalulu. Aduan tamu king ing kekatamung bie, mikatmuan ya at magus kekatamu ibat king katalinikinan na ing keyang grasya at maragul a pakalulu. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Itangan pu. Ginu, pakaluluan mu kami. E ra kaliguran antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami. E mi lalingapan kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami. E mi laginamit matampa ing kekang lelangan. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ita ngan pu. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. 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 Manalangin tamu. O Ibpang at Dios ning pakalulu, e mi ne panintunan i Jesus busal ding mete, uli ya at meging Ginu ning bie. Ibat karing danum ning kamatayan, babangun mu kaming kayabe mu, at babayu ing pigkalam mung bie karing kaladua mi. Palabungan mu karing pusu mi't kaisipan ing sinubling mebie-bie a pakirakayan mi kang Kristo, at saupan mu kaming sumulung anting kekang balayan, painturu king kaganapan ning bie alang angga kayabe mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Metung la pusu at pamisip ding sablang talasalpantaya. Metung man karela alang sinabing ing pibandian na keya mung sarili. ing sabla rang pibandian bandi ning komunidad. Siksian ding apostol kambe na ning e mu nanung kayupayan ing pamanyubli nang mebie ning Ginung Jesus at ding tau ginalang dongan. E makanyan-kanyan a kanuanan ing inantabe na karela ning Dios. Alang mibili king kalipitan metung man karing talasalpantaya, uling ding ating pibandian a gabun o ating pibale-bale pemisali ra. Ding kualtang ayabli ra daralan ra la't paniwala karing apostol. At ing balang kapatad mirarakayanan ya king abli agpang king pamangailangan na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud alang angga. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud alang angga. Ding memalen ning Israel, bustan ihayag da, wagas ing lugud na at alang angga. Ding pari ning Dios, bustan yung sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Ing upaya na yang minye tagumpe king kekatamung pamakilaban karing kasalang. E ku mate, nune mie ku, ban ipasiag lang dapat ning Ginu. Pero sana kung mabayat ning Ginu, dapot e na paintulut ing mate ku. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. Kanita ing Ginu ya ing makikararaptanan, at tune makapagmulalang lalawan. Iti ya ing aldo tinatag na ning Ginu, sukat tamung tumula ampon magsaya. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Ing ninumang maniwala king i Jesus ya i Kristo, Anak ne ning Dios, at ing ninumang lulugud king Ibpa, lulugud ya naman king keyang Anak. Abalu tamu king kaluguran tala ring anak na ning Dios, nung kaluguran taya ing Dios, at pamintuan tala ring keyang kautusan. Uling ing pamaglugud king Dios, mangabaldugan pamanupad karing keyang kautusan. At e na la man tutung masakit tuparan ding keyang kautusan. Uling ing balang anak na ning Dios, magtagumpe ya laban king yatu. At ing kekatamung kasalpantayanan, ya ing babie tagumpe laban king yatu. Ninu ing malyaring magtagumpe laban king yatu? Itamung maniwala king Jesus, ya ing Anak na ning Dios. I Jesucristo ya ing dinatang keti king yatu. Dinatang ya kambe na ning danum ning keyang pangabinyag, at ning daya a bibu na ing keyang kamatayan. At e mu kambe na ning danum, nune kambe na ning danum at ning daya. Patutuan na iti ning Espiritu, at ing Espiritu iya ing katutuan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a Balita. Maniwala ka kanaku, Tomas, uling ikit mu ku. Nuan la retang maniwala kanaku, bista man e ra ku ikit. Ing Ginu manatili ya kekayu. At kekayu antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang bengi ning aldo mu ring ita, king mumuna nang aldo ning paruminggu, mitipun la ring alagad. Pakakabat la ring pasbul king lugal a nung nu la makatipun uli na ning takut da karing Judio. Dinatang ya i Jesus at tinalakad ya busal da, ngana karela, "Ing kapayapan manatili kekayu." Pangasabi na niti, pepakit no karela ring gamat na at ing katalindikngan na. Mesaya la ring alagad panakit da king Ginu. Pasibayu nang sinabing Jesus karela, "Ing kapayapan manatili kekayu. Nung makananu na kung tinubud ning Ibpa, makanyan da kayu namang tutubud." Pangasabi na niti, pengisnawanan na la at sinabi na, "Tanggapan ye ing Banal a Espiritu. Nung patawaran yu la ring kasalanan ning ninuman, mipatawaran la. At ing e yu patawaran, e ya mipatawaran." Dapot i Tomas, ing mayayaus Kambal, metung karing 12, alayu inyang dinatang ya i Jesus. Inya sinabi ra ding aliwang alagad keya, "Ikit mi ya ing Ginu." Mekibat ya i Tomas, "Anggang e ko akit ding bakas ding paku karing gamat na at itagkil ing taliri ku king bakas ding paku, at ing gamat ku king katalindikngan na, e ku maniwala." Pangalabas ning walung aldo, makatipun lang pasibayu ring alagad king bale, at kayabe re i Tomas. Makakabat la ring pasbul dapot linub ya i Jesus at tinalakad ya busal da, "Ing kapayapan manatili kekayu," nganang Jesus karela, at saka na sinabi kang Tomas, "Lawan mu la ring gamat ku, at itagkil me keni ing taliri mu. Dala me keni ing gamat mu at itagkil me king katalindikngan ku. E na ka magalinlangan, maniwala na ka." Mekibat ya i Tomas, "Ginu ko at Dios ko." Nganang Jesus keya, "Maniwala na ka uling ikit mu ko, nuan la retang maniwala kanaku, bista man e ra ku ikit." Ginawa yang dakal a miyayaliwa pang mala i Jesus king akakit ding keyang alagad, dapot e la makasulat kaniting libru. Deting atyu kaniting libru, misulat la ban maniwala kayu king i Jesus ya ing Kristo, ing Anak ning Dios, at king pamaniwala yu, mikabie kayu king kapamilatan na. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Atsu tana pin pu king kadua nang Domingo ning pamanyubling mebie. Nung atin ta pung gugulisak ngeni, itamu ngan, metung ya mu. Nanu ita? Kapale! Ne? Diyos ko, keti Pilipinas, ne pu. Ayan, abak pang maranun, ala pa man pung alas 9. Diyos ko, mipapawas tana ngan at e gana-gana, akakit ko pu ring aliwa kekayu. Pepengalang patugut, pepengalang patugut. Mapna mu pu ata ngeni atin nang usung blower a malati, ne, detang de baterya. Aye pu malyari kaku ita, Ginu ku. Ing paring mataba, pota pung ya na ing mipawas, e ya mu mipawas ngana pin keng Kapampangan, gigitata ya. E mu ing gigitata, balang singit ngana, sasabo. Kaluguran kung kapatad, at na pung kasakit ampon ang kalisangan a kalisangan, o yang pinabak pang maranun. Kanita pung magaral ko, alang klasi, ngara. Bakit? Babagyu, ana kasi kaning uran, ngara. O ngeni, alang klasi. Bakit? Mamaldo at nakapali, ngara. Baliktad na, ne mu. Kaluguran kung kapatad, o ining kekatamung karanasan ngeni, kapali. Aro, kumpisal ku pu kekayu, e ko pu sa manamdaman. Pero pota pung munta ku kareng bale, mamindisyun kung mete, ne pu. Balu yu no margu reng bale tamu, medyu dimut bagya ing espasyu, talagang atnya kalati ing sala at karin de pa rugu iburul. Nung atsu ya ing kabaung, anti ya ini karagul, ne pu. Kaybat agkat mu pa reng pamilya, anti ya pa kanini karagul ing paring mataba, ne pu. O makananu kayu? Pota pung keng misa, uling malualas ku lugar, ing Ginu manatili ya kekayu, ngaku, ne. Potang atsu ku keng mete, ing Ginu manatili ya kekayu, ngaku namu. Makanyan ya kalati. Uling malati mu ing espasyu. Pota pung alimbawa, datang la pa ring e gana-ganang pamilya, siyempre, kayabe la keng bendisyun, ampo reng kamag-anak. Ay, Ginu ku, yapin na. Balamu ornu, balamu maka-oven kayu, ne pu. O tabal naman nanung usu keti Pilipinas. Sung ating mete, dekorasyunan de ing burul. Nanu pang dekorasyun da? Kurtinang mangakapal, ne pu. At saka re ibalut ing mabilug a bale. O nukarin pa lungub ing angin ken? Ala na, ne pu. O ini pa, potang kaybat mung memindisyun, mamindisyun kang makanyan, kaybat, kailangan mung magumilya, kailangan mu rugung i-console dening pamilya at palto mu ing kekang pamakirame. Kabang magsalita ka, medyu iritable na kang bagya, uling malisangan. Potang kaybat ika pang damdaman, kabang magumilya ka, "Shopee!" ngana keka. "Patdan yu no more yan," nga mu. Maibug kang masura karela. Potang kaybat kanita, alub mu na mayari ne, at bendisyunan na kayu ning Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. "Ay, salamat, yari ne," nga mu. "Among," ngara keka, "nanu pu ita?" "Pa-picture ta pu keni lele ning mete." Ay, Ginu ku, ne pu. O, ining masakit pa kiyan. Potang pa-picture, nanung sabian ning maglitratu? "Dikit-dikit ko pu, compress, compress," ngana pa keka. Potang kaya mu na balu. E wari pu atin ta pangariya keng Kapampangan. Potang kematen, bawal ing mandilu, Ginu ku. Saka ku siping-siping, ne pu. Kaluguran kung kapatad, kapale, kalisangan, nga tamu. Pota rugung lumual ka keng bale. Ay, mipangisnawa ku mu rin, ne pu. O ba't pu kukwentu ke kekayu ini? Because I want you to imagine, imagine-an yu pu, ing kabilyan da deng alagad. Minta la pu kanu king metung a kwartu, at kaybat pinyara ra ing e gana-gana. Bakit? Tatakut la karing Hudyu. Uling ila na ing tutuking target, ne pu, ila nang paten da. Anya, king takut da, migkulung la king metung a kuartu. E wari pu atin tang aus keng Kapampangan kanyan, nung magkulung ka, makapuput nga tamu. Balu ye pa pu ing amanung makapuput? Tang e ka maibug, mipangisnawa, ne pu. Makanyan ing alagad, ding kabilyan da ring alagad, king karelang pamanakatakut da king kareng Hudyu, migkulung la. Pero lawen me ing Apung Ginu, ing mayap nang balita ya pin ini, nang agyang pakakabat la reng pasbul, he can penetrate. Makalub ya ing Ginu keng kekatamung bie. Kaluguran kung kapatad, anyan dintang ya ing Ginu karela, sabi na, ing kapayapan manatili kekayu. At kaybat, pengisnawanan na la. Binina nung bayung inawa, ing inawa na ning pamanyubling mebie king keyang kaligayan. Anya pin pu, mengari yang anti kanini, potang ibat ka keng malisangan a malisangan a lugar, at kaybat mitutukan kang electric fan. Ay, Diyos ko, kanyaman nga mu, balamu me magnet ka naman keng electric fan. Aro, ngeni, usu na la reng aircon. Kanita pu luxury ya ing aircon, ne? Ay, ngeni pu necessity ne. Nanta kailangan makasindi ya. At potang milub na ka keng kuartung marimlang marimla, nang sabian mu, "Ay, kanyaman kene," nga mu. E na ka maibug? E na ka maibug lumwal. Anya rugo ing aircon, pati ngapun kabukas gagana ya, ing inda kakatak ya. Bakit? Potang datang ya ing SPELAPCO, patay, nga mu. Karagul ning bayaran mu. Kaluguran kung kapatad, o ining kekatang karanasan. Potang atyu ka ketang mapaling-mapaling kabilyan, malisangan, makapuput. Pero atyu ya ing Ginu, ban pangisnawanan na katamu, ban ibie na ing pakalulu na kekatamu, ban ibie na ing keyang lugud kekatamu. Den pung alagad, mekad physically, mapupuput la. Pero atin pang mas migit a makapuput karela. Muna, the guilt feeling, ne? Biru mung likwan ya ing Ginu. Tikwil de at dininay neng Pedro. At kaybat, pigtaksilan ne pa ning metung. E la pu mabayat daralan keng pilubluban da, makapuput ing bage yan. Dagdag mu pa ing takut da karing Hudyo. Idagdag mu pa ing karelang kabilyan ning kasakitan. Kaluguran kung kapatad, anyang dunto ya ing Apung Ginu ing mayap nang balita, ing kapayapan manatili kekayu. E no pu sinwatan, e na la pu singkanan, e na sinabi karelang, "Oyo, likwan yu ku, miadya kayu kanaku." Anti Pedro, "Lingad na ku niyan," mekatatlu. Anti Judas, "Pigtaksilan na ku niyan." Ala, alang nanumang sumbat, alang nanumang pamanyisi karela. Nune, ing kapayapan manatili kekayu. At pengisnawanan na la pa. O yan pu ing sangkan nung bakit ining Domingo ngeni, mayayaus ya namang Divine Mercy Sunday. Uling mas migit ing pakalulu ning Dios, mas migit ing lugud ning Dios kesa kareng kasalanan tamu. Len mu ing pepakit na kening ebanghelyu, karagul da kasalanan ding alagad, pero e na la sinwatan, e no sinumbatan, e no sinisi. Nune dininan na la pang kapayapan. Kaluguran kung kapatad, itamu ngan dakal a bage makapuput kekatamu, ale? Aus da pu reng kayanakan ngeni, toxic ngara, ne pu. Toxic ya yan ngara. King obra halimbawa, keng pamag-aral, potang mitambakan ka kareng kekang dapat gawan, ay, makapuput la, nga mu, matas la pa kanaku. Pero, we have the Lord to breathe on us. Pangisnawanan na katamu ketang sikanan. Pangisnawanan na katamu ketang maging sagiwa pasibayu ing kekatamung panlalawe karing bage-bage. Makanyan mu naman relationships neng kaye, makapuput. Pero, potang lumapit ka king Apung Ginu, midinan kang bayung panlalawe, midinan kang bayung inawa at sikanan para arapan iti. Deng miyayaliwang problema tamu, kapagsakitan, kapagsubukan, at miyayaliwang hamun ning bie, neng kai at no katas pang katas kekatamu maibug tang malumud karela, e na kami pangisnawa. Pero, atyu ya ing Apung Ginu mitmu king pakalulu, ne pu. Nya pansinan ye pu kening ebanghelyu, i Tomas. Makananu yang menwala? Uy. Makananu yang menwala? E wari pu, anggang e ko palub dening taliri ku ketang pipakuan, at palub ing gamat ku king keyang katalindikingan, ngana, e ku maniwala, ne? O yan pu ing pagtakan ku, e. Jesus is so powerful. He can do everything, ne pu. Atsungan kaya ing upaya, atsungan kaya ing power, atsungan kaya ing egana-ganang agyu nang gawan. Pero batan yang subli yang mie, pepabure na pa ring busbus ya gamat, ne? Busbus ya ing katalindikingan na, ne pu. Anu nga ku sigurung powerful anti yan, nung alilan ke ining lupa ngeni, e ku ne buri ini. Nanang kining atsa na maragul a ini, balamu drum ya, ne pu. E ke buri yan, e di mamili na ku. Mga katawan nang Ruru Madrid. Pwede ne kaku ita. E ka pa mamili, ne pu. Ining lupa ngeni, e ku ne naman buri ini, Diyos ku, ating aduang mona ya meduluk. Lako mu ne yan, nanung buri mu? Donny Pangilinan. Ay, ka pwede kanta. Ne pu. Mamili na ka pin man. You would like to make yourself perfect, ale? Makanyan sana king Ginu, pero ali. Pinili na pa murin that in His resurrection, dala-dala no pa murin deng sugat. Uling deni, ila ring peklat na ning kaligtasan. Ila ring peklat ding lugud pepamalas na kekatamu. Ila ring peklat a migligtas kekatamu. Anya pin the divine mercy, nya lawen me, atsu ya ken. Ngana pin, itamu ngan, lumapit ta kaya. O ocean of mercy, ngana, dagat de kanu ning pakalulu. Nyang yang makananu karagul ing kasalanan, kakulangan, guilt feeling, at miyayaliwang penyapat e ustu, ing Apung Ginu, malawak yang malawak ing keyang pakalulu. Dagat ya kanu, ocean of mercy. E wari pu ngening malisangan, ngening mapali, nanu mu naman ing manyaman gawan? Swimming, ne pu. Magbabad ka keng danum, keng swimming pool, lalu na keng dagat, e di mas masanteng. Ngening kaduang Domingo, ausan na kata ning Ginu, magbabad tamu king keyang pakalulu, king keyang grasya, king keyang lugud. Cover yourself out upon us and empty yourself, ngana. Itamu ngan, pwede na katamung dinan bayung sikanan, bayung tetagan, bayung pag-asa king keyang pamanyubling mebie. Aus da pu kanini reng apilan, nya pin itang, "This is our breather," ngana. Ba tang mipangisnawa king bayung espiritu. At nung atsu ya kekatamu ing bayung espiritu, kaluguran kung kapatad, e ta na kapilan man lisangan, e ta na kapilan man miwalan king kapag-asa, nune ya ing maging tetagan tamu marap karing miyayaliwang deti. Nanu la man ding bage makapuput king bie, agyu ta lang harapan. Bakit? Agkatan da ko pung lawen ye itang lalam na nitang kekatamung imahen na ning Divine Mercy, isundu ye, Jesus. E ra akakit pala ring aliwa. So, itamu ngan ngeni, "Jesus, I trust in you." Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak di santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ipagkatiwala taya kang Kristo, king kekatang sinubling mebie Ginu ing keyang Iglesia, at ing kabilugan a yatu, kambe ring sablang balayan, at ing karelang pamangailangan. Ngatangan pung manalangin, Ginu, bustan mung manatili kekami ing kekang kapayapan. Ginu, bustan mung manatili kekami ing kekang kapayapan. Ban karing sablang Kristiano, i Kristo ing maging tune rang Ginu at Dios, a karelang tukyan, panaligan at luguran, ipanalangin ta keng Ginu. Ginu, bustan mung manatili kekami ing kekang kapayapan. Ban ing Ginu tipunan nong makapaligid king metung nang tinape at kalis ding sablang Kristiano. Ban ding sablang Kristiano, mabiasa lang ibat king Ginung midake king metung at metung, king nanumang atyu karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung manatili kekami ing kekang kapayapan. Ban ing Ginu idala na kekatamu at karing sablang palpikasala ing kapayapan ning keyang kapatawaran at bayung bie. Ban ipagkalub na karin ing tungkul da, daya ing pamamayapa at pamikakasundu, ing matampang pamamaralan, pamanalastas, at kapibabatan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung manatili kekami ing kekang kapayapan. Ban i Kristo, parati yang mayakit karing keyang komunidad, malatit maragul, at gawa nong metung mu king pusu't kaisipan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung manatili kekami ing kekang kapayapan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, at yuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, bustan mung manatili kekami ing kekang kapayapan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, pagkaluban mu keng panimanman ban akit da ka, balugbug ban damdaman da ka, pusung makatalastas a lugud keka. Uling ika ing Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ginu, king kapamilatan ning kasalpantayanan at binyag meging bayu keng lelangan, tanggapan mu iting ain ning kekang balayan at idala mu kami king tulang alang angga. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yo reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesukristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus a maragul a tula kaniting aldo ning Paskua, inyang i Kristo meging sakripisyu paskual mi ya. Iya ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu. King keyang kamatayan sinintang na ing kekaming kamatayan, king pamanyubli nang mebie linari na't binalik ing kekaming bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan manalangin. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kekami ang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami ang panirayan. Amen, amen, amen. Kamatayan mu, O Ginu, kekami ang gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami ang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami ang panirayan. Amen, amen, amen. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Anting metung a familia, maus ta pu king malugud tang Ibpa king panalangin tiru na ning Ginu. Ita ngan pu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a dagpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, ding sakramentu ning kekaming pangakabus a tinggap mi, manatili la sa kapilan man karing pusu mi't kaisipan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saglit. Andiyan pung marine na ing paring mataba, kapalan ku na pu, total makapal na ku mu rin. Last week, mig-second collection ta pa mu, pero ngeni pu para karenyang magpari. Anya pin pu first Sunday pu kasi pasibayu, regular ya ini, itang last week special yang second collection. Itang para kareng kekatang kapatad, keni king Bulaon baryu, pagawang chapel, ne pu. Pero this time, o ini pu para kareng kekatang magpari, king seminarista tamu nya, dakal pung dakal a salamat king kasaupan yu. Atin pa pung mapilan a announcement? Kapabaluan pu. King daratang a Biyernes, April 12, magumpisa ne pu ing novena para king kapiestan ning Mayap a Pastul keng April 21. Ing pung novena masses magumpisa la balang alas 5 ning gatpanapun, at ing banal a misa bandang alas 5:30 ning gatpanapun, at kaybat pu ing prosesyun itang 6:30 PM. Ding makatuki ila pu deng tuntunan para king novena misa. April 12, Friday, Offerors, San Vicente. April 13, Saturday, Offerors, Kabambangan at Kabetikan. At April 14, Sunday, Offerors, Balas at Malualu. Paganaka mu rin pu kekayu na king Miyerkules, April 10, ing banal a misa, alas 7 ne pu ning abak. Ita mu pu at salamat. Kalupa na pu ning mebanggit, magfiesta tana na naman pu ken pung April 21, anya pu keng Biyernes a yan, magmula ne ing novena. Nung ninu pu retang makatutuk a, ila naman pu ring magprosesyun at ketang lugar da, karin ya dumurut ing prosesyun. Nya panikuanan tamu pung makasimba potang makatutuk ya ing kekatamung pastulan o ing kekatang barangay. April 21 pu, fiesta keti Bulaon. Sanu ing gaganang kamera kareni? Ay, ali, palto yu ku. Tss, tss, tss. Yan. Uling mangumbira ku. Ikayu ngan pung maka-online, ne? Nung atin kayung kakilala, kamag-anak, o kaluguran taga Bulaon, lusuban yu pu keng April 21, ne? Bala pung mapilitan magtau deni, e la pu magtau. Anting kapasalamatan king Mayap a Pastul. Nya ikayu pung ating kakilala keti Bulaon Resettlement, ay magtau la pu, puntalan yu la, ne? Keng April 21, Domingo ya pu ita, puntalan yu la at lusuban yu la reng kamag-anak yu keti Bulaon. Ikayu pung taga Bacolod, munta ko pu keni kareng kamag-anak yu, ne? Taga Bacolod, oy, munta ko pu keni. Lusuban yu la, balang mapilitan magtau. Magtau tamu pu, ne? Anggyang rugung adwa yang kilung do, ampong do, ne? Menudo, asado, embutido, pruslando ren. Yan ing kekatamung tau. Kaluguran kung kapatad, kenya pung April 21 ing fiesta tamu. At pasalamat ku pung maragul, munang dili, ken pung Alay Kapwa, kalupa ning abanggit ku, deta pung binye yu, ila pu ring bunga na ning kekayung sakripisyu. Balu yu pu, mabunga ya ing sakripisyu ning mabilug a parokya, uling mekalikum tamu pu as of today, 72,000, magkanu ya kasi? 75,100. Dakal pung dakal a dakal a salamat kekayu ngan, ing buri nang sabian, e ya mu pu maragul itang kekatamung alikum para king Alay Kapwa, nune ing sakripisyu yu tune maragul. E wari atin tamung alkansya ning penitensya, nung nanu la man deng atitipid tamu king pamagpenitensya, kakabit ta la ketang alkansya nga ita, meka 75,000 as of today. Ne pu, atin pa pung mapilan namung latak-latak a envelopes, a pwede ta pa pung idagdag kareta. And last week pu, mig-second collection ta naman para king construction na ning chapel kang San Antonio king Bulacan. Then pung alikum ta naman, 25,450. Using the parish priest discretionary fund, sidsad ku no pung 30,000. Dakal pung dakal a salamat kekayu ngan, ne pu. Keng alang sawa at alang patanat yung suporta king parokya. E ko pu sawa ne. Salamat pu. Talakad tamu pu, ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ube tana king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Mayap a yabak pu kekongan.